L'annonce de sa disparition a provoqué un immense choc chez ses fans. La comédienne Tawny Kitaen est morte ce vendredi 7 mai à l'âge de 59 ans. Le bureau du procureur du comté d'Orange, en Californie, a expliqué qu'elle était décédée à son domicile situé à Newport Beach. Pour le moment, les causes de sa disparition n'ont pas encore été révélées. Le lendemain du drame, ses enfants se sont emparés de son compte Instagram pour publier une triste déclaration. Nous voulons juste vous remercier vous tous, ses fans et amis, pour lui avoir toujours montré un tel soutien et un tel amour. Vous lui avez donné la vie tous les jours. Elle nous manque et nous l'aimons. Nous savons que son héritage vivra pour toujours, ont écrit Winter et Ren, sur un fond noir. Née à San Diego, Tawny Kitaen a commencé sa carrière en 1983 avec un rôle dans le téléfilm Malibu. Elle a également posé pour la couverture du premier album studio de Ratt en 1984, Out of the Cellar. La comédienne a continué à jouer dans plusieurs vidéos du groupe Whitesnake, dont Is This Love en 3 ans plus tard et The Deeper the Love en 1989. Si est d'ailleurs avec le chanteur de hard rock qu'elle s'est mariée pour la première fois. À l'annonce de sa mort, David Coverdale a publié un triste message sur son compte Twitter. Je viens de me réveiller avec une nouvelle très triste et inattendue. Mes sincères condoléances à ses enfants, sa famille, ses amis et ses fans, a écrit celui dont la comédienne avait divorcé en 1991. Par la suite, elle a enchaîné les rôles, notamment celui de la petite amie de Tom Hanks dans Le Palace en délire. Mais on l'a aussi vu dans Witchboard et à la télévision dans Santa Barbara, Seinfeld et Les Experts, plus récemment. Télé-réalité, toxicomanie. Ces dernières années compliquées. Ces dernières années, Kitaen a participé à plusieurs émissions de télé-réalité, dont The Surreal Life, Chirurgie à tout prix et une saison de Celebrity Rehab with Dr. Drew. Durant des décennies, la comédienne a longtemps lutté contre la toxicomanie et a eu plusieurs démêlés avec la justice, notamment compris une accusation de possession de cocaïne en 2006 et de conduite sous l'influence en 2009. C'était une joie de travailler avec elle. Elle faisait toujours des interviews sur divers podcasts et émissions de radio, et adorait partager les histoires de sa vie. Elle va me manquer, a réagi son agent. Elle laisse derrière elle des fans en deuil et 2 enfants, Winter, 28 ans, et Ren, 22 ans, nés de son mariage avec le joueur de baseball Chuck Finley.